Дзерассӕйы рӕсугъд. Ӕхсӕртӕг денджызы бын Донбеттырты хӕдзармӕ бафтыд. Хӕдзар та ахӕм хӕдзар уыд, ӕмӕ йӕ къултӕ ӕргъӕу, йӕ бын цъӕх авг, йӕ сӕр сӕууон стъалы. Хӕдзары бадынц авд ӕфсымӕры, сӕ уӕле сӕ дыууӕ хойы, амӕй-ай рӕсугъддӕртӕ, сӕ сӕрыхил сызгъӕринау ӕрттивы. Фарн уӕ хӕдзары ӕмӕ уӕ райсом хорз, загъта Ӕхсӕртӕг, хӕдзармӕ куы бахызти, уӕд. Хорз дӕ хай уӕд, зӕгъгӕ йын загътой уыдон дӕр ӕмӕ сыстадысты. Авд ӕфсымӕры ӕмӕ сӕ дыууӕ хойы ӕмӕ ӕрбадын кодтой Ӕхсӕртӕджы, ӕрбадтысты сӕхуыдтӕг дӕр авд ӕфсымӕры, ӕртӕйӕ Ӕхсӕртӕгӕн йӕ уӕллаг фарс, цыппарӕй та йӕ дӕллаг фарс. Чысыл куы абадтысты, уӕд ӕфсымӕртӕ бакастысты Ӕхсӕртӕгмӕ ӕмӕ йын загътой: Дӕ хуызӕн уазӕг нӕм нӕ цӕугӕ ркодта, нӕдӕр нӕм цӕугӕ ркӕндзӕн, ӕмӕ дыл бацин кӕнын бӕргӕ хъӕуы, фӕлӕ мастыл стӕм. Хуыцау уын маст ма зӕгъӕд, фӕлӕ цӕуыл маст кӕнут? бафарста сӕ Ӕхсӕртӕг. Уыдон ын загътой: Ӕртӕ хойы нын уыди ӕмӕ сӕ фыдбылызӕн сахуыр сты Нарты цӕхӕрадонмӕ. Уым-иу бӕласыл сызгъӕрин фӕткъуы задис, бон-иу арӕгъӕдис, ӕхсӕв та-иу ӕй радавта нӕ хо Дзерассӕ, ӕхсинӕджы хуызы-иу бацыд, афтӕмӕй. Бӕргӕ йын дзырдтам, Нартмӕ фыдуаг фӕсивӕд ис, уыдонӕй арвыл цъиу атӕхын дӕр нӕ уӕнды, ма цу фӕткъуымӕ. Фӕлӕ нӕм нӕ байхъуыста. Нарты ӕхсар ӕмӕ ӕхсӕртӕг кӕрӕдзийы кӕрдтыл бафтынд, ныр уыдон хъахъхъӕдтой фӕткъуы бӕлас ӕмӕ йӕ фӕцӕф кодтой. Уыцы рӕстӕджы уатӕй райхъуысти хъӕрзын. Ӕхсӕртӕг бафарста, кӕй хъӕрзын у уый? Йӕ уый кӕмӕй дын зӕгъӕм, уый у, нӕ хо Дзерассӕ. Ӕмӕ йын ницы хос и? афарста ӕфсымӕрты Ӕхсӕртӕг. Ӕмӕ йын уыдон загътой, бӕргӕ йын ис хос. Ӕмӕ йын цы хос ис? Йӕ туджы ртӕхтӕ, уыдон сты йӕ хос. Уыдон куы рымбырд кӕнай ӕмӕ йыл сӕ куы бафу кӕнай, уӕд фервӕздзӕн, кӕннод ын фервӕзӕн нал ис. Ӕмӕ йӕ чи сдзӕбӕх кӕна, уымӕн цы хорз ракӕндзыстут, бафарста сӕ Ӕхсӕртӕг. Уыцы лӕгӕн ӕй радтаиккам нӕ уарзон хо Дзерассӕйы, Хуыцау ӕй уымӕн саккаг кодта. Уӕдӕ ӕз дӕн Нарты Уӕрхӕджы фырт Ӕхсӕртӕг, йӕ туджы ртӕхтӕ мӕм мӕсты, цӕвгӕ дӕр ӕй ӕз ныккодтон, дзӕбӕхдӕр ӕй ӕз скӕндзынӕн. Цӕут ӕмӕ йӕ ардӕм ракӕнут. Ӕфсымӕрты цӕсгӕмттӕ ныррухс сты, кӕм ма уыдис кӕрон сӕ цинӕн, ӕмӕ зӕгъынц Ӕхсӕртӕгӕн. Чызг уӕззау рынчын у, дӕумӕ рацӕуынӕн нӕу, фӕлӕ йӕм мидӕмӕ уатмӕ бахиз. Бацыд лӕппу рынчыны размӕ. Чызг сынтӕджы хуыссы, йӕ сызгъӕрин дзыккутӕ зӕхмӕ зӕу-зӕу кӕнынц, йӕ цӕсгомӕй худынц хуртӕ, йӕ дӕллагхъуырӕй кӕсынц мӕйтӕ. Разылд ӕхсӕртӕджырдӕм. Уӕд ӕхсӕртӕг бахудти йӕ мидбылты фырцинӕй ӕмӕ фелвӕста йӕ фӕснахӕй зӕлдаг кӕлмӕрзӕны тыхтӕй чызджы туджы ртӕхтӕ ӕмӕ йыл сӕ бафу кодта. Дзерассӕ рӕсугъд цы уыдис, уымӕй авд ахӕмы хуыздӕр фестади. Фараст боны ӕмӕ фараст ӕхсӕвы чындзӕхсӕв фӕкодтой Ӕхсӕртӕг ӕмӕ Донбеттыры чызгӕн. Арвыл хур ӕмӕ мӕйау фидыдтой иумӕ Дзерассӕ ӕмӕ Ӕхсӕртӕг. Фӕцардысты уым бонтӕ мӕ къуыритӕ, стӕй иу бон ӕрӕнкъард ис Ӕхсӕртӕг, Ӕхсары ӕрымысыд ӕмӕ загъта: Мӕнӕн ам цӕрын нал ӕмбӕлы, хъуамӕ сагурон ме фсымӕры ӕмӕ фӕцӕуон мӕ хӕдзармӕ. Дзерассӕ дӕр бацин кодта. Кӕд дын хӕдзар ис, уӕд цӕуыннӕ цӕуӕм? Махӕн ам бадын нал ӕмбӕлы. Ныллӕууыдысты цӕуыны къахыл. Ӕмӕ курдиат сахат йӕ сӕры хил аивӕзта Дзерассӕ, ӕмӕ сӕ дыууӕ дӕр фестадысты ӕргъӕуон бӕзджын кӕсӕгтӕ ӕмӕ рараст сты фурды бынӕй фурды сӕрмӕ. Ӕхсар уӕдмӕ цуан кодта. Сарӕзта фурды былыл тар хъӕды сырддзӕмттӕй мусонг ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ касти йе фсымӕрмӕ. Уӕд иу бон кӕсы ӕмӕ денджыз урс танхъа хӕссы. Сцин кодта Ӕхсар, ме фсымӕр хъӕлдзӕгӕй ссӕуы, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕхи нымӕры афӕнд кодта. Цон ӕмӕ цуан ауайон, кӕд ӕмӕ исты амарин йе ссыдмӕ. Ӕмӕ ацыдис цуаны. Уыцы рӕстӕджы Нарты Уӕрхӕг тынг маст кӕнын байдыдта, мӕ фырттӕ цы фесты, куы никуыцӕйуал мӕм зынынц, зӕгъгӕ. Бонӕй-бонмӕ йӕ мӕт бадомдта, басаста йын йӕ уӕнгон тых. Уӕд Нарты фӕсивӕдӕн тынг ӕхсызгон уыдис, кӕй никуыцӕйуал зындысты Уӕрхӕджы фырттӕ, уый. Уымӕн ӕмӕ сын Ӕхсар ӕмӕ Ӕхсӕртӕг бар нал лӕвӕрдтой, кодтой сыл тых. Райдыдтой Уӕрхӕджы зӕронд сӕрӕй хъазын Нарты фӕсивӕд ӕмӕ йӕ скодтой фыдӕнӕн рӕгъаугӕс Нартӕн. Уӕрхӕг дӕр фырмӕстӕй дард фӕтӕры Нарты рӕгъау ӕмӕ сӕ денджызы бакалы, куы та сӕ фезгъалы къӕдзӕхы сӕрӕй. Къорд бонты Уӕрхӕг рӕгъаудонӕй нал цыд Нарты хъӕумӕ, йӕ къахӕй нал хаста йӕ фыртты мӕтӕй. Ӕхсӕртӕг ӕмӕ Дзерассӕ ссыдысты денджызӕй ӕмӕ денджызы был Ӕхсары мусонг ауыдтой. Бацыдысты йӕм. Ӕхсар цуаны, мусонг дзӕгъӕл. Дзерассӕ мусонджы дуарӕй куы бакаст, уӕд йӕ цӕсгомы рухсӕй мусонг афтӕ рӕсугъд уыд, ӕмӕ загъта: Цалынмӕ ацы мусонджы бадынӕй бафсӕдон, уалынмӕ ардыгӕй нӕ ацӕудзынӕн. Ӕхсӕртӕг ӕм дзуры: Уӕдӕ уал бад ам, ӕз ме фсымӕры рацагурон. Ӕмӕ араст и Ӕхсӕртӕг Ӕхсары агурӕг. Уалынмӕ Ӕхсар йӕхӕдӕг ӕрцыди йӕ мусонгмӕ, фӕиппӕрд сты кӕрӕдзийӕ дыууӕ ӕфсымӕры.